Kadom karbing longarat puthot apor mesen jelong tu sinani tu mathing no bang lo pini ilitum chethanam nang ison soni alama puthak nani tu mar julong pon thailo mate theklong pon thailo news media long Sharmistha Panoli pu inut arlu sodo alangli social media influencer alangli kaching nang mate la Kolkata police tu malangli phan kinep kang nang pona video thek ponong lo kupia por lo la bangsa puthagiri tum thiek pan tum chethan ponang athe penana tum kachini kang tung sta medoji alamangela son lo Sharmistha Panoli alangli operation sindura puthak alangli lam ningje lo alangli Instagram along nepine alangli lam kaningje hud hadak prophet Muhammad madela Islam alangli tum phan pila kheng no son ningje det la so joini si alangli stame chingnang nang ko lo athe alangli video bang ke viral pig lo la pen ke prekjam amuni tum silang lo prekjam a state amuni tum silang lo laben ke hala Islam atumbang ke aning oila sun si dolo la so joini si prekjam a state pen same alangli phan FIR pi det lo la chota kalilang alangli lam kaning je hud hala actor se tuma phan madela Bollywood actor se tuma phan la ne Khan Shahrukh Khan ponon Amir Khan ponon alangli tumpan same anong pajuno son si alangli ningje pondelo alangli ka ningje ke lasona hal hai actor tum operation sindura puthak alangli tum thangnat systeme lam ningje je pusa alangli same akoi bipon lahai ka du ka weapon se alangli phan same neping nang pon check lo बॉलीवुड के 3 खान पहले मेरे को लगते थे अभी मेरे को लगता है आई एम सॉरी अगर किसी को मैं ऑफेंड कर रही हूँ एक्चुअली आई एम नॉट तुम्हारी क्योंकि इतने देशद्रोही लोग मैंने नहीं देखे भाई और इतने हिपोक्रेट है ना एक नंबर के पहले तो इनके नबी डिल्यूजनल थे उनको लगते थे कि भाई 72 हूरे दिखेंगी वर्जिन वो भी जन्नत जाके असलियत में जाके आए थे वो और अब इनको मोहतरमा को लग रहा है कि हमारे कंट्री ने ऐसे ही ओपन फायर कर दिया विदाउट एनी वैलिड रीजन। दीदी आप पागल हैं क्या? पहलगाम अटैक का नाम सुना है? उससे पहले बाकी अटैक्स के नाम सुने आपने? कब से तबाही मचाया जा रहा है आपका फकीरिस्तान। तो रणवीर अलाहाबादिया तुम्हारे लिए एक ही शब्द बोलना चाहूंगी मैं भाई, कंटेंट क्रिएशन भूल जाओ, पकड़ के झूल जाओ क्योंकि तुमसे कुछ नहीं हो पाएगा भाई। तुमने अभी 3 दिन पहले डाला था कि मेरे डियर पाकिस्तानी भाइयों बहनों अगर तुम्हारे वो भाई बहन है वहां पे जाके अपनी alang lia phi chichini lo je India rada tumabang matela Islam tumabang alang li tum aning ki oi tum do piglu alang li chichini lo la so posi alang li social media thing lu puthot bang tu si alang li sambe dia chu hang lo bon same FIR pi do open a join alang li bang so dia chu hang de da phi sita me alang li phan de bing nang kon check lo la chota kalilang alang li hala bang so video long intang oi asun si lam kaning je thek ponong lo alang li komane phan pu oi komane phan pu sit la son same dolo la si lahai ka do ka pen pen si alang li sabe ching nang lo api alang li dia chu hang lo social media thing no alang li dia chu hang lo alang li ning je pon lo je anili rat num phan aning poi nang pusi la bang so lam kaning je gali nili kaning je pon alam lage nili feelings alam si nili ning je pon lo pusi alang li pachini pon lo jong si komane abang aning oi lak dok lo tang de nili phan dia thap si alang li dia chu hang pon lo alang li dia chu hang det woi phit stame alang li phan ne nang pon check lo alang li phan 14 days mate ni krepli alang li phan hem kang sam stame beng pon lo beng alang li phan arju pater tok bom lo pedangan atum mang ke alang li phan support atum stame do alang li phan support ave pen la pokali alang li phan a hok lo alang li kaning je chok lo pu kaning je tum stame do stame pen ana atum mang ke alang li phan chok che ki jong tum stame do amar si api bangela political party leaders atum stame la bang so lam en stame sabo kache tonti do pon lo West Bengal BJP IT cell alang tum hin pen stame ning je pon lo je la Sharmistha Panoli alang li phan lo nang ji pulo la pen ka hada opposition party lo la BJP tum mang ke alang li tum ning je pon lo je la Sharmistha Panoli phan ki panep check lake chok chi pulo la pen ke prap jin pen alang li phan lo nang ji pulo bon same TMC hin pen ning je pon lo je alang li phan ke nep lake ki chok chi ave freedom of speech amen pen bang phan ki sor sa mate ke chelang seleda iya lam kaning je lake chok chi pulo to sonde taxi police to mesme phachini pon lo je alang li phan ki nep check lake thangnat ki chok chi ave pusi ning je pon bang so birta pe ni tum eson soni li tum chari dam long no ile tum social media long ile tum lam kaning je ile tum nam nang ne ile tum ning ha ling sta me ning je pon long bon same ile tum matha pa me pen ile tum ning je det mate comments ta me ile tum pidun det lutang te ile tum phana kisung sta me dokok ta thek lasi un an ge ile tum social media long lam kaning je ponon mate comments ki pidun ponon la hai sa me ile tum cheri nang je e tum ajad le ning je sita me komane phan bang ru oi asun bang ge mani phan pu oi mani phan pu sit la son bang ge ile tum ning je de nang ji un an bang ke kaliro pur tang te ile tum long a reaction mate ile tum phan akisung do kokta thek komane phan individually ile tum ki tot ki pusit lahai samele tum cheri ponangji lason si komane ideologies komane akema tha phan le tum ki jong dun tab ki pudun tab lasa mele tum cheri nangji
lapen ko mane adhorom a belief aki kroida militum same chingne i choinang ne lapen ke pudum choinang ne non labang so alu system la son no hadak islam tuma phan kupine islam tum ake kroi like kroi credit hailo kroi kriben dojoi pusonde lata thanglam we sitame alang li kupine ki pudam oi do koklo laso pusia alang li lason kisung same phonang lo lasi un an ke ritum same chere pona Puthodi itum tihek pen chethanam nang Russia lapen ke Ukraine aron ke non het pen lapokali lo alang itum ron ke kai kis same dopon bom lo lapen ke litum chini pon lo Russia tumang se ingtang mu lasan si litum ke matha da ke matha lapen ke litum ke dam tang same thekponong lo Zelensky alang li Donald Trump long dam si kerap ke chohang dam labang so kerap ke chohang dam lo ong ko pilo Donald Trump bang alang li pan pusit sidet same do labang so a video neli kedam tang hursame selam pon lo halas huri litum ke matha gela sono Ukraine atum ajakong ke bopsi alang litum US long damsi Donald Trump long damsi kerap chohang dam nomap sitame non bang litum thekponong lo je Ukraine atum stame 5 air bases bang ke alang litum tanking dam hun hundelo alang litum Russia lu choksi long ho air bases bang ke alang litum tanking dam hun funde air base pulutang de nalitum same chini lo hada ke ron hood ke nang jason an same dolo hada ron hood ke en pon arod hem same dolo lasi hala bang so a air base long ke tanking dam phuna joini kaddo ka pen la ron hood ke en pon arod hem loksi plikep ne ke hengno taklo Ukraine atum drone ben sikateng kheng Ukraine atum kaddo ka pen 117 drones ni do polang le tum mala Russia lo pon aprang si ke pilo Ukraine atum bang swa drone track men si Russia lo pon apc hadak pen pangjar si alang itum la long pho air base bang ke alang itum teng kheng dam Russia tum bang so kateng kheng pen a joine $2 billion atangka ke nohok lo pulo kedam tai litum thekponong lo Russia tum same ingtang oyason stame do sitame non bang ke Russia tum stame Ukraine ben peace talk ke doji phansi anang litum ningje pon lo lasi bang solam ben same litum chini pon angji ilitum ahutur phan di kai ke stame jakong ave pubang ilitum matha thede nangji laben ke ilitum chema tha thede nangji je ilitum sike thek nai lo kere nai lo ke chok nai lo kangtang nai lo labang solama ke ilitum chema tha thede nangji athe hala anut kapre ka munit mate hala kapre ka det pule put det sitame henone hala tum same kupi pune kwana jakong tong thi pune labang solam editum exactly ke litum chini tamone puthori litum thihek pen chethanam nang sama birta Assam Accord 1985 hada ketok pondo je 1971 api la samlong nang kilu tum phan an ke Bangladesh pen punon la pen ke along ka prek pen punon hala tum phan mang ke lage da ke foreigners pusi hokmon po mate illegal immigrants pusi pon po pulo laben ke alang litum phan mang ke Assam pen plung bek nang ji pulo alang litum phan Bangladesh toy vek nang ji pulo si non hejong alam same ke klang ke la so no 67 amuni da tum phan mang ke dak Assam pen same toy pon elo pulo laben ke kupilo hala punat BGP border guard Bangladesh mane pine alang litum mang ke kupilo 54 bang alang litum accept lo mate la Bangladesh long palu dong lo laben ke abaran ke 13% e kone bangkre thomang ke alang litum phan no man's land long pikok lo no man's land pulo tang de lage hapunat Bangladesh a border lapen ke la punat India border adak sabo along li dolang hadak phan si no man's land pulo hadak si bangkre ke thomang ke padukok lo athe Bangladesh tum same accept se lapen ke la punat India tum same accept se kupia citizen lo konara citizen lo labang same klar dak pen chini pon bede lo Bangladesh na dagali ela punat India na dagali amar si hadak si bipon koklo lasi adhe ka tum ningje pon lo je article 21 ating pen pulutang de lage human rights violation of law no man's land adi munit bikok lake around lo pusi penana tum ke ningje pon lo CM Himanta Biswa Sharma lang lihin pen isona lam ningje pon thulang adak Assam long pen 30,000 a foreigner mane angtan pen amunit di penan ke la Bangladesh pen si ke bang pulo alang ituma pang thek pon elo pulo one same non bang alang lihin pen kaning je pon ke la son bang so 30,000 amunit tumbang abidet pulo abidet pulo tang de alang litum konna tong ke dam nei putek thi pulo alang li pen ning je pon thulo je la bang so 30,000 amunit tum han ke risi la pen ke long lo pulo tang de alang litum han dak Assam pen plung bo pulo 30,000 amunit tum pona tong done pu bang ke litum bang me alang li kaning je pon kwan ta haw nei la bang ke chini ni de lo pon same alang li statement ki pipon but media long same bang solam same paklang pon lo nasi bang so 30,000 amunit ke hala no man's land long tong dolo ne mate konana tong ke prat lo ne alang litum han non mat ke thangna ta putek the lo sitame CM Himanta Biswa Sharma pen pachini pon lo je alang litum han risi long lo plotang te alang litum han dak Assam ke plung po pulo pole ilitum bang so video long chethanam chonang ilitum prapjin pen puthot chitong thunang dome thak me kardong